Mienh muoz-doic, yie jangx meih mbuo keix zaangc, ei norm keix zaangc fin miangv waac, yie maiv ninh dongh zungv norm keix zaangc fin miangv waac. Yesu daaih zeiz ni, zeiz ni, zeiz ni, se hnangv meih gangh nor, se hnangv meih gangh nor. Meih gangh nor, m'baaix mienh gorqv, mienh gorqv, mienh gorqv caux sai-diex mienh caux sai mienh, sai mienh, caux sai mienh mbenc, caux sai mienh mbenc, mbenc gorqv, mbenc gorqv, gorqv, gorqv ninh oc zanc, ninh maaih dauh haaix nyungc, maaih dauh haaix nyungc. Zeiz ni, se hnangv meih gangh nor, meih gangh, meih gangh nor, m'baaix mienh gorqv, mienh gorqv caux sai mienh mbenc, sai mienh mbenc, sai mienh mbenc gorqv, gorqv ninh oc zanc. Zeiz ni, se hnangv meih gangh nor, 是像你讲的，不过呢，m'baaix，不过呢， mienh gorqv 就是老，长老，caux sai mienh mbenc, caux sai mienh mbenc，就是这个居士长。 Gorqv ninh oc zanc, gauh, gauh, gorqv ninh oc zanc. Zeiz ni, se hnangv meih gangh nor, m'baaix mienh gorqv caux sai mienh mbenc, gorqv ninh oc zanc. 瑶族就像一只风筝，飘落遥远的泰国地，兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。啦啦啦，啦啦啦。